Ja rešila da organizujem poetsko veče. Metnula na sebe maminu haljinu i minđuš iz njene mladosti i rešila da ne čekam više da neko drugi stvori svet u kakvom bih ja da živim. Čitala sam stihove velikog Branka Miljkovića, a sigurno ste čuli ono: uzalud je budim. Ta žena sa rukama deteta koju volim. A onda sam probala da Italijanima pročitam i verziju koju je na engleski jezik prevela Milanović Aleksandra. For sky stretched between the fingers. Joj, majko moja draga, kako skrnavih božanstvene li reči. I onda mi nije ostalo ništa više sem da tako krhka, slomljena i razočarana sav teret sa svoje duše prospem prosred ove improvizovane scene. A kako drugačije nego briznuvši u plač. In order to try to adapt, to switch my job to English, to... A smučilo mi se, bre. Smučilo mi se i prilagođavanje na tuđe jezike i na strano podneblje, na drugačije navike. Smučilo mi se da bežim od onoga kako su me vaspitavali, od svega što sam ja. Eto, smučilo mi se da bežim od same sebe. A znaš šta tu boli najviše? To što čak i da hoću da se vratim, tamo odakle sam otišla, više ne postoji.